دوستان گرامی سلام عرض می‌دارم به هر یک شما و به هر یک مخلصان دویمی برنامه ماتریسه. برنامه ماتریسه منظور شماست. نخست رئیس مرکزی برنامه برای جوانان که درباره خدمات رسانی‌های اینترنتی، گزجت و آدمان نقل می‌کند که همه اینها رو فکر کرده می‌برند و برای استفاده بردن پیشنهاد می‌نمایند. در استودیو الهام بوبویف. خاطرتان می‌نماییم که همکاری برنامه ماتریس شرکت تیسل میباشد. شرکت تیسل برای مشتریان بسته مفید اینترنتی جی پلوس را پیشنهاد می‌نماید. اکنون ترافیک در بسته‌ها با شب و روز برابر تقسیم کرده شدند. یعنی هنگام پیوست به بسته جی پلوس 2000 مگابایت روزانه و 1000 مگابایت شبانه اینترنت پیشنهاد می‌گردد. با تیسل باز هم بیشتر اینترنتی بلند سرعت. امروز در ماتریسه تاریخ پیدایش گوگل. دخترکی 12 ساله روبوتی پرتوکوبی ساخت. لایفхак‌های تازه برای کار با سمارتفون. با ماتریسه میشه آگاه و دائما در ترند باشید. دختری که 12 ساله از ماساچوست سیستم اتوزاکنی را کار کرد نمود که دقت شرکت‌های عظیم تکنولوژی را به خود جلب می‌نماید. این اختراع او به محیط زیست هم یک کشفیات نو و همچنین ضروری بود. دیسنی ربات آدم شکل اکروبات را معرفی نمود. مهندسی والت دیسنی ربات آدم مانندی را معرفی نمودند که عمل‌های مرکب جهیدنی ورزشی را اجرا کرده می‌تواند. دوستان میخواید بیشتر از عالم خیتک آگاهی پیدا نماید؟ پس مرحمت به میدیا پورتال ما بخش ماتریکس که با همکاری شرکت تیسل تأسیس شده است. دختری که 12 ساله از ماساچوستس سیستم اتوزاکنی را کار کرد نمود که دقت شرکت‌های عظیمی تکنولوژی را به خود جلب نمود. آنا دو او را دوست می‌دارد و وقت زیادش را در بندرهای بوستون می‌گذراند. با گفته او هنگام بوستون هاربر او در قمزار پرتو بسیاری پلاستیکی را مشاهده نمود. دختره خواست آن را خودش جمع نماید، لیکن قوه‌اش تیز تمام شد. البته او اولین آدمی نبود که شرایط ساحل تشویش میداد، لیکن آنا کسی شد که خواست این مسئله را جداً حل نماید. در آخر ربات را با سنجنده‌های انفراسرخ کار کرد نمود که میتواند در اقیانوس پرتوهای پلاستیکی را جستجو نماید. پرتو پلاستیکی خرد یا ریزه میکروپلاستیک این مشکلاتی نه تنها بوستون بلکه تمام جهان گشته است. حجم پاره‌ها تقریباً 5 میلیمتر بوده آن را با تور جمع کرده نمی شود. برای مثال به عقیده متخصصان در اقیانوس شمالی تقریباً 12,000 میکروپلاستیک با 1 کیلوگرم راست می آید که کلانترین نشانداد در دوام تاریخ می باشد. عالمان نیز راهی را استفاده می برند که یکی از آن را کار کرد نمود. این ساختن تجهیزات‌های از فاصله اداره شونده. پلاستیک افغانیش انفراسرخ را به خود می‌گیرد. از این سبب طریق چنین سنجنده‌های در یار نمودن امکان پذیر می‌باشد. حالا دخترک را به یونگ ساینتیس لاب دعوت نمودند. آنجا می‌تواند ربات خود را باز هم پر اقتدارتر نماید. قدم نوبتی به عقیده آنا این نه ساختن تجهیزات‌های زیرآبی بلکه ساختن درون‌های پررام می‌شود. مهندسان والت دیسنی ایمیجرینگ ربات آدمانی را معرفی نمودند که عمل‌های مرکب جهیدنی ورزش را اجرا کرده می‌توانند. در این ربات با نام ستانترونیکس تک کرانچ می نویسند. ستانترونیکس از سیومین نسل‌های ربات‌هایی میباشد که میتواند در فضا هر گونه جهش‌های حیرت‌آور را به انجام رساند. در آغاز متخصصان از آهن‌پاره سنجنده لازر داشته استفاده بردند. بعداً آن را مرکب کردند و اینک با آن آهن‌پاره دست و پای نصب نموده آزمایش را آغاز نمودند. ستانترونیکس با یاری سیمتانوب به حرکت در آمده سرعتش را بلند می کند. بعداً سیمتانوب ربات را به فضا می پراند. در فضا ربات هر گونه عملها را اجرا می کند.
ба нақшаи созандагони робот дар оянда он метавонад дар ҳайси дублёри ҳунармандон барои иҷрои амалҳои хатарнок ширкат варзад. Бояд қайд кард, ки ба ин монанд роботҳо соли гузашта ширкати Boston Dynamics низ муаррифӣ намуда буданд. PowerDart ҳавопаймои қоғазине ки тавассути смартфон идора карда мешавад. зоҳиран ҳавопаймои қоғазини муқаррарӣ то 40 км бар соат ҳаракат мекунад ва ҳаракатҳои душвории ҳавонавардии олиро иҷро мекунад. PowerDart аз модули идоракунӣ ва бинт иборат мебошад, ки онро ба дилхоҳ ҳавопаймочаи қоғазӣ насб кардан мумкин аст. ҳамин тавр он ҳавопаймочаи қоғазинро ба мини дрони ҳақиқӣ табдил додан мумкин, ки тавассути фармондиҳӣ аз смартфон ба осонӣ идора карда мешавад. PowerDart ин дастгоҳи қоғазини парвозкунанда мебошад, ки бо суръатнокии то 40 км бар соат ҳаракат карда дар фазо шаклҳои геометрии ҳавонавардии олиро ба анҷом расонад. худи блок аз модули алоқа бо идоракунанда, муҳаррикча ва аккумулятор иборат аст. ба он винт ва дастак барои ба ҳаракат даровардани ҳавопаймоча насб карда шудааст. винт кашиши заруриро таъмин мекунад ва дастакҳо тавассути болҳо ба ҳар самт гашта барои идора кардани ҳавопаймочаи қоғазин имконият медиҳанд. аз қоғази ғафс 2 адад ҳавопаймоча сохта ба ҳамдигараш часпонед ва ба он PowerDart-ро васл намуда оҳиста онро ба ҳаво сар медиҳед. идоракунии минбаъда тавассути заминаи мобилӣ амалӣ карда мешавад, ки ба воситаи он ҳавопаймочаро рондан ва суръати ҳаракати онро баланд кардан мумкин аст. дар PowerDart дараҷаи нерӯи аккумулятор ва маълумоти дигар нишон дода мешавад. вақти умумии парвоз 10 дақиқаро ташкил медиҳад. батареяи PowerDart бошад дар давоми 25 дақиқа аз нерӯ пур мешавад. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. имрӯз ҳамкорони мо лайфхакҳои худро оиди ғайриоддӣ истифода бурдани смартфонҳо идома медиҳанд. тамошо кунед ва истифода баред. Ну что ж, всем привет! Очередная порция лайфхаков уже рвется к вам в программе «Матрица». Сегодня речь пойдет о смартфонах, ведь, пользуясь ими, мы привыкли только звонить, фотографировать и сидеть в соцсетях. Но есть еще много полезных способов использования ваших карманных друзей. Иногда нужно заглянуть куда-то, но обстоятельства этого не позволяют. Возьмите ваш смартфон и включите запись на видеокамере, после чего протяните его рукой или селфи-палкой до недосягаемого места. Потом, просматривая записанное видео, вы сможете увидеть то, что не получалось увидеть глазами. Где бы вы ни находились, вы можете управлять компьютером со своего смартфона. Для этого нужно установить специальную программу на компьютер и приложение на смартфон. Далее нужно ввести коды доступа, которые покажет вам компьютер, и получаете рабочий стол вашего ПК прямо на смартфоне. Можно делать все те же действия, что и сидя за компьютером. К примеру, выключить его по дороге на работу, если вы забыли это сделать дома. А еще не все знают, что вместо сканера иногда можно использовать специальные приложения на смартфоне. Нужно навести камеру на бумагу с текстом и сфотографировать. Приложение само найдет на снимке лист бумаги, обрежет и выровняет его идеально ровно, будто это сделано на сканере. Потом при надобности можно сразу распечатать страницу и получить отличный результат. Бывает, что нужно измерить частоту своего сердцебиения. Невероятно, но и тут нам может помочь смартфон.
После запуска специального приложения вам надо приложить палец к камере смартфона, и какой-то магией он реально узнает частоту вашего пульса. Ну а если ваш питомец заскучал, предложите ему мобильную игру для животных. Яркие цвета заинтересуют котика, и он с удовольствием проведет время, разряжая батарею вашего смартфона. Это была рубрика «Лайфхак» в программе «Матрица». Любите технику, и она ответит вам взаимностью. До новых встреч! дар бораи ширкати Google ва браузери онҳо албатта шунидаем. лекин аз тариқи он чӣ? оё медонед ки Google аз тарафи миллионҳо сервер идора шуда миллиардҳо ҷустуҷӯиро ба анҷом мерасонад. маълумоти якрӯзинаи ҷамъшудаи истифодабарандагонаш бошад ба 24 петабайт мерасад. биёед индан бо ҳам аз тариқи пайдоиши Google маълумоти ҷолиберо тамошо мекунем. таърихи пайдоиши Google. соли 1938 математики амрикоӣ Эдвард Каснер ҳамроҳи дуи ҷиянчаҳояш ҳангоми сайру гашт намуданд дар парк шумораи зиёди рақамҳоро муҳокима карда буданд. дар ҳафти суҳбат сухан дар бораи шумораи садҳо сифрҳо ки онҳо номи худро надоранд рафта буд. яке аз ҷияни 10-солаш Милтон Сирота пешниҳод кард ки ин шумораро Google ном ниҳанд. баъди 50 сол Ларри Пейдж ва Сергей Брин номи нави системаи ҷустуҷӯиро фикр карданд. онҳо хостанд ба вай шумораи зиёди маълумотҳоро ифода кунанд ки система ба коркард қодир аст. ҳамкасби онҳо калимаи Google 1 бо 100 0 яъне сифрро пешниҳод кард. ин ҳақиқатан таъсирбахш буд. ҳамтуне ҳамон лаҳза ӯ банд будани номи домении худро санҷид ва дарёфт ки он озод аст ва ба қайд гирифт. лекин дар имлои як калима ӯ хато кард. ба ҷои Google-и дуруст Google навишт. лекин ба Ларри калимаи нав ҷамъовардаи бофта писанд омад ва ҳамчун ном тасдиқ кард. дӯстони азизи ман, агар шумо чизеро нафаҳмидед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед. ҳамаи маълумотҳо дар медиапортали Тирос, бахши Matrix, ки бо ҳамкории ширкати TCL таъсис дода шудааст, мавҷуд мебошад. бори дигар хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи Матрица ширкати TCL аст. ширкати TCL баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+-ро пешниҳод менамояд. акнун трафик дар басоб ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мекардад. бо TCL бозам бештар интернети баландсурат. нашри нави барномаи Матрицаро шумо метавонед танҳо пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам роҳи барномаи Илҳом Бобоев. то барномаи навбатӣ, худо нигаҳбон.